Hello guys, welcome back to another hunting video. Tujan in jong avelin hunting in kaga che kit tan. Ibon uva, ina vet nom jing u hunting video chu tujan a continue ihin bol diu ahitai. Tuhin video hi kalhun tah jeh in video hi kahin bol pan tan. Tua hi amun lah ho lai, amun kache gotna mun chu kalhung tan. Hiche lai mun hi thil gin ana ha jao vin. Masa chun ngamlenga kache nauvin jong kaga kingah pa leu tin, nilhah khojin, khothim pilpul hin thil tin hi lai lah chung ho hung kisem in a, chujeh a chu lai a kache hi o. Mi keiho kaga kingah jin a mi lou lui ahin. Gamdang, kholhang lang peh a, jat dang ho a, lou lang ahitai o. Ngamlenga kache jin a, va sakhi themchang a kache teng uva lai lah kaga kingah pa jiu hin. Hilai lah hi, amahon hin pal them ong tu uva. Namu vem ho hi. Um ho hi. Chuko mun ahi hin, thil gin ijah jah lou vang kahi poi na. Kache jeng ahin kei. Kache jeng bou hin, mi thil gin ana kijah jap jap ji jeh a chu. Kagel doh doh a chu, kaga phah jeng hi a. Tujan vang nomtah in kibol tante. Kitung in tin kichat sa ponte. Hiche ko mun a hi, amasa a gamlenga kahung chunga chun kadalhah ding konin poh lah lah in thil nahin bol uvin. Hiche jeh a chu tujan a hi na um na um lou u aphotchetna le hetchetna dinga kahung kalson hin na um uva ahile thil gin hitam, thil gin hitam neihin sempeh uvin lang. Na um lou uva hi mo le. Hiche ko mun a hi kasei bangin nangho daichavai le nangho dai engse dinga hung kahi pon. Na um na um lou u hetchetna mong mong kanop jeh a kahung kalson hin. Hijeh chun nanghon jong thil gin neihin sempeh uvin tia hiche lai, hiche ko mun a hi kahung ahi. Na um uva ahile thil gin hin sem tem uvo. Kavah khop behseh a guys, katou tho hi o. Tou mun a keima hi kakitun a kapansot a video kasem jing hi o, gelse hih uvin. Na um lou uva hi mo. Amasa a chu gamlenga kache nauva kumbul lang peh chu hitan. Nilhah til a sakhi changa kache nauva, kahung phei lang uva, kahung, hey, guys. Chupa kit pal kit ten mong mong nge. Kei vang imacha neilo thei lou diu hi o. Guys, kaking mong mong jing e. Katip lhajap jing e. Kining lou a i. Poh lah in tin chu. Kivei poh in a. Hung kisu poh in. Kei vang imacha neilo thei lou diu hi o. Na um na um lou u. Kei le. Guys. Kiling jeng hi namu em guys. Ipi kisei na ham chu hi. Masa a chu ahung suhpoh git kaja hin na. Hiche jeh a tujan a chu kaga vel vel hi o. Ka king momo jeng i hin bol ham. Kei vang Pathen mina imacha neilo thei lou diu hi o. Ka hin tem uve. Nangho chu lunghang a hung kahi pon. Na um na um lou ka hetchet nom uvin tin le mi tampin jong na um na um lou hetchet. Hey guys. Kiling la ai ngana. King momo jeng e. Agim nei momo jeng e guys. Again, chat. Ka dip na tap jap jeng e. Pu lai la. Chu hi, namu uvem guys ho hi. Mi kinga a lai dina. Guys, fuck. Kei vang imacha neilo thei lou diu hi o. Pathen mina ka tem ni ve. Ana sa thei momo ho hin mu uvem guys, chu bu kisem na nang kikan ho hi. Kan ho ho kikoi in lai vena, alui gam hitan. Mi jong hi chi behseh lou tan ti ho jong ha hip thet ning na lai. Ho tuna. Ho hi. Asem uva lai ha ka kichol doh jeh u hin. Cha bottle ho khon ho min. Umdan hi lai lah ho hi. Mi hin. Bagan them ho nei la kilom inte. Nahe, nahe diu hin. Changmai. Changmai kati, sorry. Thing changmai. Ho jong ha tu he na. Chi ji a ho hung kikoi he. Keiho vang kinga na bou ka nei ji he lai gam ka len ting le. Guys, thil gin ka ja ja jeng e. Thip jap jeng tai na. Na um uva ahile, avel. Guys, timul tho tho um jeng ve, ka king mong mong jeng. Eng se va bang jeng ve. Sei chai man lou a hin bol pai jeng. Guys. Hey. Hin bol tah tah u bang jeng tave. Kahung hin nama u ham. Nama diu kasei doh ma ham. Nama uva ahile. Thil gin hin sem te mo. Tou kit ding ana guys, ipi. Tujan a hi, nangho, na thanei nau. Mi tampi hin amu nom in, hiche jeh a chu na um um lou. Hetchetna toh koma. Photchet theina dinga hung kalsong kahin, hijeh chun, Pathen min in kei vang imacha neilo thei lou diu. Thil gin vang na deidei na sem thei u hi o. Guys, ama u hin te na. Na mark uva hile kati le hin bol tahtah jeng uve. Ipi ham khat na hi eithei u hinte. Jong hi, bu jong hi pon, touna maimai dinga rest camp tabang asem uvin. Chabel ho ga kikoi ji uvin. Cha ha tui kikhai uva, laiya cha khon ho, laiya cha kisun uva, adon ji u hinte. Sa dabo mong um in a. Jat dang ho. Bu ti dam, bagan bu ti tau tina. Ahin. Lai kom mun hi. Keihon vang kingahna a bou kanei u hi na. Gamlenga kache teng le lhang langa kho, kakho le amaho kho kikah lah ho. Sasan nahet cheh diu na ho kaho kho tamin. Chu ho ho, sakhi ho thimin alo ji jin ho changa chu kache jiu hi na guys. Adap chet chut jeng tai na guys. Ding doh te khat ve. Guys, nasa vem. Kakin tan tan chu henge. Kakin momo jenge. Kakoma hung lhai abang hinge. Kahung hin nama u ham ule. Cha lam deh lou. Kilim deh lou, kilim deh lou. Lha ve na guys. Bu sunga kapansat jeng hi o. Tulanga vah doh le vot tam ji behseh jeng e. Guys. Kakin dan dan chu ha pon mong mong a eng se ve hin te o. Bol dan hi na. Thei jong a thei nom be be lou hin te. Aga kichi jeng vang a hi. Hey guys. Guys. Hiche kom mun a hi kasei bangin nangho Phinlung hanga hung kahi pon. Na um na um lou u hetchetna hung kahin. Thil gin nong nei jahsah uvin. Kahung hi nangho na um mong mong uve tia mi koma, mi jousen amu cheh theina dinga hung kahi jeh in, avelin thil gin neihin sempeh kit leu chun pha inte. Guys, adap cheh cheh ning in a. Guys. In chunga jong vah vel va bang ning e. Tung tung in hin chun ta ve na. Ho te oi in chung hi. Imacha la kimu deh pon. Chung la a kona hin bol ding chule. Kimu kit poi na. Guys. Vevo, vevo, thingphung, thingphung vevo, guys. Mi jong um deh poi na. Imacha kimu doh poi na. Jong akihot ling ling ahi. Akim dan dan chu hi nge. Chunga chu. La in chung la ong hi. Avah le le tabang hi na. Alhai ve leng va bang hi nge. Kei vang imacha nei lo thei lou diu hi o. Kasei banga. Ajo langa chu. In chung la ho ang he. Mi ava ale kilom jengin. Ka kin dan dan chu hi nge pu teng tungin. Kimai pu ha i tu ma hamong kihe pon. I khole le imacha la kimu lou. Ta chu. Pu la la a chu. A um jeng ahin. Athip chet ning na, guys. Na ja cheh diu vang ka tahsan in, thil gin hung um ho chu. Hitabang a chu. Amasa tabang behseh hin masa chun ka toh pon, ka toh pouvin. Masa ka che uva chun. Thil gin vang ka ja uvin na. Mi hilai chung lah a hi, mi ahung vah le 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 kilom jingin, hivangin ka vet nauva, ka potdoh uva, mi pum ka choi uva, ka vet leu imacha ka mu pouve na. Hiche jeh a chu, avel a ka che kit hi na. Video kisem le, um lou hi chetna mong mong kati jeh a chu, tujan a chu, ka che hi o. Na um uve ti akihe tan. Avel in gin, thil gin khat hin bol kit tem uvo, ipi gin hitam. Husa gin hitam, hilou le ham. Ka masanga na hung kilah thei jong leu akhoh pon. Chule, thil dang dang na bol thei nau, na thanei nau, nei vetsah diuvin kahin tem uve. Chule, keima vang imacha, Pathen mina kasei banga imacha nei lo thei lou diu hi o. Na um mong e ti hetchetna mong mong a, mihon aga mu thei dinga, thil gin avel a, ipi gin hitam ahilou le ham. Husa gin them na hin sem jong le akhoh poi. Thil gin hin sem tem o. Ka nung langa chu apoh le kilom in a. Then, ho te. Hala. poh chet chet in. Ipi ham jong kahe poi na. Apoh vang hat poi. Apoh hat pon. Hivangin thil vang ahung ging e na. Ipi ham lai a chu. Poh lah ahi nge lai chun. Ipi ham alai le kilom, kilom na. Iga vet teng le la imacha akimu deh ji pon. Chulam hi alai le kakilom sah e na. Ahila chu. Tua chu, tum ham. Down na. Ka torch chu hi asuhsah um ji poi na, tulang sang hin. Phat phat le down jo langa chu lai la hung pon. Lang chu ima lai le kilom tan. Husa gin nong tampi ijah uvin, husa gin ti chu thil gin ahin sem uvin. Aum mong mong uve ti vang akiphotchen thei na, guys. Kachung lah a chu jo langa vang chu kaking mong mong jing a, kachom mang tadih jing kei jong chu. Kakin dan dan chu. Thil hi agin pet na hi. Hangche chela kadel ji lou jeh hi. Kimkhat hin, hangche chela thil gin ho idel a hile, nadel teng le thil akichangin thil kihe ji thei poi ti jeh uva chu. Hangche chela kadel ji lou hi na. Chung lah a chu, lah lah ahi na. Chea hi iham khat hi aum ahile, kakilomsah ji vang teng ahile. Ajo a chu chung langa avah avel jeng vale kilomin. Tua chu lai poh lah ahi na. Lai lah hoi. Hil hung pul sao sao jengin. Ikho teng le la imacha kimu ji pon. Thil gin ho hi naja leu hi jengin tin ikho le la kikho doh dih ji pon. Guys, thil gin vang kasa jing na, ima poh gin. Hei, chu. Ipi ham. Kanung langa chu keng khogit, keng khogit. Kasa toh kilouvin na. Lai lah hi. Guys. Nasa len. Thingbong hung kipai le kilom jeng na. Song hita ipi hitam kihet poi. Kei jong eisukha dih jeng ve. Kei vang ima neilo thei lou diu ahi o. Pathen. Hijeng seh ni ham. Kahung hi nama ham ole. Nama ahile. Kaumna chung hi. Hin supoh te mo. Kaum hi nama ahile. Kaumna chung hi. Hin supoh o. Hin pai ham. Ei sep kha ti chini kei jong chu. Ti sa na um mong mong ni, guys. Ei su kha chile kei ding ngang danger na ho tabang ho chu. Hei ve lang hiti guys, aso lang ka nung langa hung le kilom a. Gin, thil gin chu ka ja hena, keng kho gin, kho lha gin ka ja hena. Hijeh a chu kining lou lou a ka kihe ho. Ipi ham ka kilou hena. O, hipoi, hipoi, ima hipoi. Na um a hile. Na um a. Ka hung hi nama hile. Ka umna achung hi. Avelin hin support kit te mo. Adap chet jing e na, guys. Koma chu ahung vah le le le. Ka kilom sa he na. Guys, ima gin ka sa jeng ji e na. Chu, ja ven. Ai la, hoi le kilom e na. Yang se niu ham. Ba, guys. Ka chom mang di chin e kei jong. Ka kin tan dan che nge. Kining. Mun dang kho pe pe na kining lou va. Ipi ham. Ava vel hi ngale kilom e na. Chunga chu. Kho ji u te. Mo, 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 jing na ipi thil ta dem na. Tah tah gin ning chu. Bu chunga chu. Chung hi. Akimai ve leng a toh kibang e na. Ni lhai pu le le abang e. Ka kin dan dan che nge. Aval behseh jeng uve. Ole ka hung hi nama u hai mo. Nama diu. Ole ka seidoh um ham. Guys, ti tah tah ama diu chu la ka seidoh ong la ka he dih poi na. Hivangin ama u le kilom jeng e na abol dan chu. Polah lain alha jeng uvin. Ale nop mo jeng e na. Bu chunga ava vel vel le kilom sah hi. Ajeh chu. He ha. Hilou hui imacha hilou piu. He he. Hui he. Ka kenga chu. Ja hel hel a. Vot hung kai e to. Kilo he, kilo he na. Ano mo ji dan dan he. Tulai he nikho ho jong kisuh behseh ji hin na. Chuji ahi. Asuh sa um thei ji lou gamlai vah le vot to. Mi pet gulong kaha mu jeh a kache na hoi nung. Tujan in jong gul kamu kit in kache ne. Tijat jat a mi ji, gul ho tam behseh jin khul bul a ho. Thil gin them ga ja a, ima gin them, thil gin i ga ja ong le kang chela del dong tijat ji kho masat lou le pati ke ana. Lampi ding kivet masat lou tile. Mo va. Kimu jing e Pathen. Ula ahin lai nge na lai. Guys, ama mong mong nge hin te. Ka ginchat dan a vang hi te ta ta hi bol leng hi. Video hi sem sot tapong kate o. Anu mo jeh a ti behseh a, thil gin ho, i ha ja val hilou le ham. Ha kin val jan teng le kiking doh eng hi na, i jong, kichat tijat pa chu thu chom in koi vo na. Ajeh chu tabang thil gin ho hi. Kining lou lou va thil gin kija ji ho hi. Jan teng le lou lou kiking nge ji hi jong. Mihem chu pasal hi mana koima cha lungbei kium poi na. Mihem jousen lung kinei na. Lung, i lu ong a bom ti hi jap jap nge ji bang ti ngai le. I kimul tho jap jap nge ji ahi. Ahivang a chu, a um um lou va hetchetna chu kibol jing hi na. Pasal chapa, ipi kinung chon dam thil khat kibol a kiti a, kipang ha, kipang tun tun jing ji hi o. Chule, video jong hi apat a kona jo chan kat le la pati ke a in vet lhung diuvin kiti mu ve o. Phat jong asot tan jan jong hi tua hi konta hi 11 le keh ho aval tai na. Ten 11 le keh ho hung val tan. Kei jong lai a kum sot lou le tai na. Che ding lang jong hi nai tang kating na, kache ding in last in challenge ga bol ange o. Hiche komun a hi na um mong mong ve ti hi akihe chen tan, thil gin jong tampi nei sem peh uvin. Chuban in jong avel a, i thil gin, husa gin hitam, ipi gin hitam khat avel a, nei hung sem peh kit uvin lang, mi jouse aga hetchet thei na dingin thil gin, husa gin hitam, na thanei na hilou le kamasanga na kilah thei ta em, na bol thei penpen na bol dingin kahin tem e. Hivangin keima vang Pathen mina imacha nei sukha thei lou di, nei lo thei lou di o. Chomkhat ga ngai ing ting na guys. Kei jong, akija deh lou va, ahin bol deh lou va hile. Kei jong kile kit tange, anu mong ana, hung ha bol behseh ing tan na. Ale lou lang in jong. Guys, ada chet ning tai na. Guys, pu pu jing ji chu ne no. Pu pu jing ji na. Jing mo mo jing ji. Guys, imacha git lou, kija tapoi na. Kei jong jan sot tan, kakile na kachin ma agamla val in na. Kile tange, okay jong. Kakile ding hitan, tua hi, hiche komun a hi, aum hon jong, hiche komun a, aneite, agam neite hihen lang, chule ache le vah le ho kicholna hi jeh in, nanghon jong, Pathen mina hilai komun hin otdoh diu, chule kei jong kakile ding hitah jeh in, kanung jong nahin jui thei lou diu, nangho, lai muna kaum sunga, kaseikhel, kabolkhel, kasuhkhel mai le, kingaidam utin, Pathen minin, chule Jesu Christa mina kanung nahin jui thei lou diuva thu kahin pe hi o. Kakile te. Ai, sanu asot tai na, kei jong kile ang kating. Kahung phei langa chu lampi ho jong, gi ga ong kahin kho lou hi na. Video jong hi, sot jep tan na, chan hin nga tau te o guys. Nabonchauvin, Jan pha mangpha uvin nabonuvin. Video pat a kona chaichan ve ding, ve chai dingin kitem uve o.